mdjuwa nyontsi pia pvanu. Zirongoza ri tsanganya pvanu leo, na mzidjuwao, tsika tsifanya communiqué, na ipveha, uhamba ukaya ngamziyo hazi ya uhusiana ne agriculture, ne avicole, ne zinyama, ne lidima. Ikobidi nifanye explication, omana hindri mi, tsilomo ifanya, na e communiqué irenge ampleur, mana wandru wendji no nondo, eni mndru hafanye commentaire ya lazimu. Juzi, Senako na Nouvelle Paco wakana conférence, wavumbuwe sujet yangu, waka ma journaliste waili, mdzima wa La Gazette, mdzima Ntsweshelea, wauzisa ma question maili. Wa La Gazette hamba kaya pvanu iparikao e sirikali kwadjaka wadjuziwa ze problème za Omar Moussine kabla idjabaya, kwatsina renseignement, kwadjaka wadjuziwa. Wa pvili hauzisa ukaya, e pvanu Omar Moussine katsutsaha ze impôts. Ze ndrongoo mbili izo zika wadjibu, madjana zidjibu na zinu, nizidjibu mimi wa mino, ni profite nambe pourquoi nabaya. Mana iyo haki ya wandru wontsi pia, wa Komori wontsi pia, wazidjuwe. Wanama investissement naifanya yahe ledima ne ezinyama mzidjuwao, yandisa nkuhu za madjwayi, tsipara 120 millions au MEC. Harumwa quatre sociétés différentes. Nafikiri kama nde mndru mna mpatso mapesa mendji au MEC. Kada pa mpatso wangu. Tsipara 34 millions au BDC. Tsipara 180 millions au Vietnam. Nilipva wa intérêt ya 4% à délai ya 6 ans. Investissement naifanya pia 334 millions. En 2017, tsibaliya équipement moderne za nkuhu za usa madjwayi. Yaani après ye ardhi riwundu bâtiment mfukare, mzidjuwa nyontsi pia, ritriya ce qu'on appelle des équipements ya kupara cage, yaani ze nkuhu ziuse automatique, zile automatique, zine automatique. Wakati uka izo pia mzienshi, ze nyumba mfukare izo, ye investissement yahayo ayo tse, c'est 220 millions. Zika mvuni. Andzo mdjuwe ukaya poussin ya un jour yo fara 200000. Ikasa idja harumwa yentsi, mimi tsika tsibaliya 28000 pondeuses. Zihwi 28. Pour arriver à avoir, riparise 22500 œufs par jour. Mwakoziona, zaka harumwa yentsi, karataka taba madjwayi. Ketsi hama dapvasa, patswa ta djwayi dzima harumwa yentsi. Ze nkuhu izo, izo lelo hama wana. Mana muda wa mezi sita ya kamili, izo kudjuma ula shahula, unwa madji, ula malalao, uvaccinewa, ainsi de suite. Donc, nkuhu ndzima ngayidjiliyao mndru ha 6e mois, mwezi sita, harali 1500. Yapvo ngamwandzo mfanye compte pour 28 millions, 28000 poussins, ngamdjo ona valeur. Mana nambao détail heliyo, ili wanadamu wadjuwe e valeur ya investissement, e inu dje, e inu combien. Ridja yapvo, tsishtakiwa nkado sita ni ambassade ya Arabie Saoudite, mana e plan yahangu ika karibu. Mimi baha ya ntsi yo, ze lata présidence, affaires étrangères, tsika obligé ni quitter. Yo nde raison nakohenda mimi kuwa Mitsamihuli, nde nahule 21 hectares, nirenge 3 hectares, ni clôture, nirudi niunde tsena bâtiment 12. Wakati yo tsi décidé nifanye nkuhu za hula, no niredjeze madjwayi shahula. Kotrawa ze problème zilo Moroni hele Vuji. Ona waswili hula, tsihundre fikira ya haya, ya mahaba nakaniyo, hufanya agriculture. Donc, tsiendjeza ardhu zindru djina, za ufanya ledima. Yapvo za waswili yapvo, tsiwala ezindru, tsiundru ze nyumba, tsandisa zinkuvu za hula. Président de la République adungana na Msaidie à l'époque, kadjaka ministre de l'économie, na wandru wendji wadja waono ezindru. Kapvadja pvira muda mwindji eke netija. Ze 28 000 pondeuses zakaya nvuni zifu hele Vushe ne uwade wabaliwa neke neto hudja. Tsikolatsa rikodziha nkuhu 500 na 700 helu usiku. Ripara madoktori wala Tanzania, ripara waka Maurice, watsanganya na walo hunu, ze nkuhu zende zazo pia. 220 millions zende zazo. Eke neti iyo, onori ya kotape haku, mimi harimwa mlima nlio, ya otso hudjuwa. Wo kapvana nyumba, wo kapvana hindru shizi yawo, neke neti kopvira onori. Ze nyumba zahangu pvasihi nyumba sita wontsi. Ziyamiya ze nkuhu za hula. Eni uwalo shontsi pia nakana shiwala shenda, ze clôture nakana zitria ziwo wontsi. Tsilatsa dans les 220 millions yihukuwa. E ampleur yakaya, nezo ndrongoo nazifanya bila mimi uzitsaha, ministre des Affaires étrangères comorien Amine Seif, yakaya, tsitelefoniwa tsambilwa kaya e communauté internationale ngwadjao ku wadjodjo waone eke neti zandjiri. Mi tsi nazitsaha. Mabisi mayili ya armée, wabali ma ambassadeur wa ntsi inu, FMI, Banque mondiale, PNUD, UNICEF, OMS, wontsi pia wadja waone dégâts yadjiri. Le kaulu lahe représentant wahe PNUD wamba ka ngaridjo husaidia. Wende zawo. 9 mois après, tsihundru msaada wa 120 millions ili niredjeze ze ndrongoo zahangu. 120 millions bwana, makwadjidju shinda iredjeze ze nkuhu zahafa mvuni, hau yambe kayi shinda iredjeze ha ukamilifu. Sha ngamumlapviyoni, tsihuzu nyumba mbili zahangu zilo mvuni, otsanganya ne 120 millions, niredjeze izo nafanya kuwa. Yapvo naredjeza, tsika obligé nilalike communauté internationale wadje waone zila waka waziona, wadjikubusa wadje, waone tsena izo mimi nafanya. Tsilalika ne gouvernement, Msaidie nde yahadja. Hawono, nde ne ministre de l'Agriculture, waka satisfait, mongoni mwanyu mziono, tsiredjeza zo ndrongoo ntsi pia hata zaidi zinakaya. Sha rangu yapvo, mwaha mdzima kabla redjedja pvanu ngami djuma upveha baruwa harumwa ze sirikali. Ministre de Finances, secrétaire général du gouvernement, l'économie, agriculture. Ntsina madji. Na ngabidiyo niparse madji. Sonjo mwambeni wanama, wa mwono, ngamina kamiyo, tsikorenga citerne za plastique, nikaza mwa kamiyo, nikofanya voyage ndraru, helu usiku Moroni, ntsamiulo. Mana zinyama, nkuhu, uwo 24 heures sur 24, ndo tso hula no hunwa. Kano djuwa mbe kakatsina madji. Ridja tsena dima, lazima pvake madji. Tsi crier haut et fort ukaya lazima niparise forage, na ufanya forage harumwa ntsi, harumwa mahala wandru wafanya udima madilo mimi na subuti na investisse. Iyo ndje djushida ni hundre mapesa uzifanya. Omana tsimwambia nuka tsiuzu nyumba mbili, tsipare mapesa yanu. E mapesa nakana para umeki, tsiyalipve 120 millions, hata irudi ya 25 millions. Eka neti usiku yahadja, tsihundra ka ngamina 25 millions rembourser. Rangu usiku yatolwa leo ndja paro shinda na rembourser mapesa yawo. Tsimenase wata, mkinisha ba nuka tsiafishiwa. Sha jusqu'à leo ndjashinda na tsikukana négociation nihuze nyumba ya raru, ili ye mndru yakubali ya verser 2 millions harumwa compte iyo ili nilipve deni iyo. Iyo ni gestion ndo niyo. BTC, ze 34 millions na mvubwani izo tsizilipva hata pvabakisha 20 millions. Kapvadjapvira muda mshashi pvanu, tsiparwa ne directeur général wa banki iyo, rahana dja fanya déclaration, comment vous pouvez rembourser emapesa yanu. Tsikorenga ze loyer zahangu nilo nizo, nirenge ze contrat nimpveshe Monsieur Hassan Azali. Ze loyer ngazidjo ndjia à partir ya janvier. Usikali ndjako tsaha wanike mapesa mana kwatsinayo. Sha tsikohandza, tsiwa proposer handani nihuze ze nyumba zahangu 20 na zihundra zilio nkazi. Zo tsizihundru raha Azali djadja. Kupwa muradi. Eza pvili, tsitsaha wazadjiri. Eza raru tsitsaha warenge garantie bancaire, madame waondo walio ne ezi, ili waone ze banque islamique, waone ze banque organisme, wadjo warenge garantie, pvangu mimi nikaze ze hypothèque zahangu nilo nizo, mana alhamdulillah ngami nizo. No ritsiba ile shirika. Ali muradi, président à ce sujet, ani recevoir kadosita, Beit Salam. Ye rapport ministre Msaidie yaifanya mbeshe ya uka lazima an économie risaidie oyo mana ngu mfanya ndrongoo za kweli, président ni besha barua, unambia kana mdjibiwa, j'accepte, na mimi ndjo nika e soutien yahangu. Na mimi ngamuféliciter, mana ngu fanya hazi, ile lazima. Na mimi ngamdjoka ya président waye, ha donner consigne kado mbili, ya handani pvaka réunion ya Kamel Seif na gouverneur de la Banque Centrale na Shehani, na mwaccompagner Omar, ya raru pvaka ya réunion technique, ema technicien wahe finance, hazamba tsena kana mwaccompagner Omar. Sha, mimi zo ndjuwao, mbesho le marahaba Msaidie parce que en tant que ministre de finance, d'économie, hafanyi hazi yahe, hani recevoir au moins. Hafanye souci, hapveha ze ndrongoo harumwa o président. Président pvahe, ha donner consigne kado mbili, hanipveshea e soutien yahahe, hanipveshea barua. Sha, andjo zamba pvanu, ngamina emaha yontsi pia ne ze barua zinu zontsi pia nazifanya, ndja paro hundra réponse ya secrétaire général du gouvernement, ni ministre de finance. Tsiwatsaha, tsiwatelefonia, ndja paro ningwa telefoni, tsitsaha rendez-vous, niwaone ndja paro recevewa, tsiwapvesha barua, kwadja paro ndjibu, tsipveha invitation, watsodja waone zila nifanyao, ili waone kaya iyo, pvadzima ne ze discours wamba uka de développement du pays, kwadja paro hudja. Donc, tsikohandza nizambe pvanu kaya, ngapvo wanisaidia. Wale konde. Watsoniona kami mwanadamu n'existe harumwa intsi opérateur économie, wanikeshe ushahangu, ndisho président nifanyiliazo na Msaidie ngamu wapvesho marahaba. Ngapvo wala ukaya wadjoshinda, no, mndru dja ministre de finance, et cetera. Eka tsoka hakubali hani recevoir, e uka pvadzima, richanger, sisi kari hundunda zilipviri. Mana mimi mtaba wanike mapesa, sha tsamba kaya mpotekeza hangu wanike garantie, yo nde hile dunia. Pvanu zinu nafanya, harumwa ntsi zindrwadjina, wo wankodiya mndru mihono mili. Mana kapvatsi développement harumwa ntsi bila shahula. Kapvatsi économie harumwa ntsi bila shahula. L'autosuffisance alimentaire ndiyo djoka itsongo, lelo wanadamu wali ha urahisi, walindo, rifanya transformation, ribua ze usine, pvaka emploi, e mapesa bakisha harumwa intsi yolio lawa, économie rikeniyo, ili wandru watajirike. Ze ndrongoo izo, ndizo nakona nizo. Wanama, ngamumwambioni ha ukweli ukaya tsifaitiha. Sha alhamdulillahi rabbil alamin, ngamniona, ngamnidjuwao, mi mndru nilona majumba, mi mndru nahundra l'hôtel, mi mndru na haja na meli yahangu, na bali ya magari 180, na fanya sima 22500, nilona relation. Donc, tsikuhandza nimdjulizeni heli ze ndrongoo zadjiri, ribaya ya 67 personnes waenda chômage upande wa heli dima, ya 34 upande wa hezi nyama. Sha chômage technique. Mimi, Ngamshukuriyo tsena président parce que hadonné ordre juzi mziwono Msaidie, hanipara kweli na ministre de l'Agriculture, wende wanambiya ukaya, ngarandzo unisaidie, uvumbuwe namna djoko shinda rifanye, rufanyiliye madji, rufanyiliye tracteur, rufanyiliye djao. Ili ridemande harumwa ze organisme. Mimi tsiwambiya uka mimi ntsuamini ze organisme. Ce n'est pas l'AFD wadjo développer e développement mi ntsahao. Na mimi ngamdjuo ze organisme. Eka tsiko handza nde organisme, ndadjo ka tsifanye zo nafanya. Na rite solution ndo djina. Tsiroha, kadja paro onana tsena. Sha, ngamwandzo nimwambiyeni ukaya rivunu mapastèque mwayaona. Ngarivunao ndo pvatsu ndrabo inu. Omdjini Moroni ho djami na nasila yahangu. Tsivunu 32 tonnes za zitsungu baswari, frais zilo yao. Donc, ngaridjo djuwa rilime. Ngamwandzo ni profite occasion ha utumizi nambiye wandru 81 ne za associations zilo Ulaya ne ma jeunes wanifanya confiance, ne ma jeunes watiriha, hapvala mimi tsandisa, ne kuwa ye région ya Wela waniona nahenda iho pvatsuka mndru apvasa inu ngapvo wandru watimu djana na wafanya uzazi zinu, uka watsi décourager. Ngapvo association zindji zani contacter za Farantsa za Wakomori, wandzao wadje wa rejoindre wafanye le lima, walawe hula ridjwa financer, wandru wawontsi pia. Ngamwandzo niwambiye ukaya, ngambeshelo marahaba ye confiance mwanikayo, na mimi ngamwambiyeni uka mtsi décourager. Parce que ngaridjo djuwa rifanye le lima linu. Na le lima linu holifanya ngatsokotsa condition ndraru. Forage, emana ye madji ngayo harumwa ze région pia. Pare, ntsuhamba pare ya goudron, sha bulle, itsenge ili walimadji wadjuwe hundra accès na tracteur za ulima. Kazi rangu zizo ndraru zo ngizo harumwa ze région zahanyu, wallahi, kanga bo badjola za he Farantsa. Wandru pia wadjo lima, na wandru ngwandzo wa. Na pvanu kapvatsi mndru atabiha wa hama mlimadji. Mlimadji, kartsumuona djitihadi yafanyao. Nge hondze, mlimadji ye kali kadunda rusiku, ye ula kadundzima. Na pvosha ula ala, wo dishwa vuna, wo shambani haho, wo mhogo, na madaba ya tsainazi ya tiye. Mlimadji ula ireo kadundzima, wo ngamwoshi damina, wo ngamwadjo wontsi pia, ireo kadundzima, yo vendredi, ne yo bawa. Donc, wanu wandru lazima watukuziwa walimadji. Riko lazimu eni mbarongo pia rifikiri yo sha rifikiri ukaya leo ngasina terrain assez suffisant raha na ze nyumba rilalao za ufanya. Donc nous pouvons développer entsi yahatru harumwa agriculture. Donc ngamwandzo nipvehe message inu, wandru wanamini, wandru wakwandza wadje wa investisse, wandru wa za association, même wanipveshe habari pvanu ka ngwandzo wani invite Marseille, wende wa cotiser ili niredjeyi, ze ndrongoo zo ngamdjibiwa na mi ngamwandzo nipveshele marahaba Madame Kopar Arafati, wende mwenye association ya Marseille iyo, nimwambiye ukana mtulizane, parce que ngaridjo redjeya mwe hazi. Eni wakati wo wade unu udjo lawa, e Covid-19 ilawa, ze frontières za heze ntsi za Asie zilawa, surtout Vietnam. Mi ndjo henda. Nandjo baliya tracteur udja pvanu, andjo baliya camion citerne, andjo baliya tsena machine yo fanya ze forage. Na tsino baliya he shambani lahangu basi, sha ndjo baliya harumwa ze commune mfukare za heli lima dwa Ngazidja. Na tsino zitiyo hangu avant zatiyo harumwa ze commune izo. Na mimi anu mina relation, andjo djuwa nipare tsena nifanye. Djeli kamwona katsi baliya meli ya magari ya djadje. Donc, tsikwandza ni profite ho tumizi na ndokaya pvanu na riwentse méchanceté. Parce que ngapvo wandru ka kwatsuelewa développement ya ntsi, ngwatsukotiwa na zingeri ngeri. Ngamina mezi 10, e directeur général wa les impôts, hatsoona e patente yahangu ne NIF ya Muhsin Farm, hayiraruwa. Kano irenga, hasibabu hali ntsulipva ze gérer, ni daila mapesa, ukaya wandru hazi, e katsudjuwa heli na kwenshi pvadju, ala katsudjuwa ze tabu nihundrao, katsudjuwa namna ntsokosi hamaleni nilipve wandru, pvahengu niziziliyo, emba NIF. Ngamina mwaha mdzima wana ama emba shahula shanku hoze matrelezo kazidja, tsiko dovira hama mwidzi. Nena wane mba nazime mna NIF usizi. Apvasa ndjo zambao. Yapvo natowe communiqué, 4 mois avant. Tsika tsiparisa, tsika tsidemande agrément yahangu, yo haki yahangu. Ikubaliwa, apvo natowe communiqué, tsidona narenge kartasi ya MPI, ninatowe ze chambre froide, négatif na positif ya ufadhi eziwalo zahatru. Zitolwa, wendo nambia ka kwatsunika, ba tsitowa communiqué. Cela veut dire que yapvo ngiona problème, ya rutumize. Ezindru izo ngizo uporo, hata undru apvasa ngamlipvo zihwi zinane heni usiku ya Mwenyezi Mungu. Donc, naritsi lwelenga unarongoa titi na niadi na utsaha ukaya woyi mndru fulani, waone réellement he développement. Parce que zo nafanya bwana ma, o PNUD ngo organisé wa actuellement, harumwa Itsandraya, wafanyilie ma paysans 50, et ce sont des centaines de millions. Et objectif yahao, c'est juste pour arriver, izo mimi nafanya. Donc, ni mndru yandzo afanye hazi ya mwentsi inu nakubaliwa nikiwe sheo shahahe, pvadzima ukaya, insha Allah, amfikiri ukaya, edjitihadi ya msaidiye, yamba ukaya ngadjo parise madji, ngadjo parise ndzia, ngadjo parise ze équipement, Mngu adjaanlie ka zile kweli, wo ndo wazamba, nganyi matemwe, na pvangu mimi eka covid ihisa, ngamdjo fanya ze lazimu, hama ndizo kami zifanya na wakati. Ngamdjo kubali ma question, sa tsi djumwa mani, marahaba. Bedila Mshangama, Facebook FM na Radio Kazi. Mimi le suala langu zikazi rifusha ukana, mara musini ngo rengo zindru zaho, wende Dar es Salaam, wende wafanye investissement iyo. Zinu ngo izo kweli, zinu ngo izo ndrabo. Ehe. Onesa ukana, eka owade uhisa, ngodjo redjea harumwa ze activités zahaho. Yapvaha yinu, activité hindri yahaho ifanyo hazi, riono harumwa le djumba rilio linu, ika ondo waka dépôt waka udo uze zindru, ukaza aluwe wala, ngo wadjirisizwe. Pvanu usa ubaya pia, ndra hata ngo wadjirisizwe ze nyumba, pvanu pvanu ngo daraja hindri. Message hindri mahususu, wakandzo weshe mhuu wahe daula, wonesa ke mhuu wahe daula, ngeni engagement, sha mese wandru wa mzengeza ngwana na mizingiri. Ba udjo besha président message hindri swafi, hamwiso harumwa ze ndrongoo zinu kauli za udjiri. Tsinodjuwa nimbeshe président message, haroko kaya nguzidjuwo, hami recevoir kadosi tatimidi, yapvo ze ndrongoo pvanu zidjuwo. Ama, ngamdjo djibu upande wa heze mashini. Zo kweli, tsirenge ze usine zangu zontsi pia. Usine Shaula Shankuhu, usine ehe Madjwayi. Tsi décidé nizipve Tanzanie. Tsoka wo utungu, na mdjuwendo. Ala tsoka yapvo utukivu wahe sirikali, ndeze conditions zilo harumwa entsi. Bila madji, pvanu shinda rifanye hazi. Itowe Madjwayi, ziwe madira kuhamba. Ngahandza Shaula Shankuhu, Shaula Shankuhu ze matériel premier, beshika na mina usine, yo ngelawo Tanzanie, ngelawo Maurice. Pvanu ndjo mwambiyani hadisi, apvasa nizamba uka pvatsi hata djumwa dzima la Shaula Shankuhu harumwa entsi. Na pvo, ze conteneur nne za upam ngizo Maore, zizingamanyiha iho, ça fait déjà 3 mois. Ipva izo wa ma compagnie soma. Donc, leo, kanodjuwa kane zinyama, wandru wadjwamba kaya ze conteneur zibloqueha, mana beshe kale leo ngamina possibilité ya ufanya, sha eka emeli kedjamba leo hudja, pvo kutsi leo nifanye, donc leo pvo renga usine, nende zangu Tanzanie, iho ngapvo madji, ngapvo mwenje, ngapvo ma technicien, ngapvo matériel premier, yapvo ndo tsofanya Shaula Shankuhu, nitama conteneur, nilike ma client hangu. Yapvo ndo tsofanya Shaula Shankuhu, nifanye e Madjwayi yahangu, niyabaliye, malheureusement, niyapvehe Komori. Sha omwe ngamdjo parisa Madjwayi, yadjofanya tsundaru Zanzibar udja pvanu, yakaye Manyinkudu, sha tsi nde meu, yalawo Pakistani, yarengao mezi miraru, yaolawo, yadja tshari wade hunu. Upande wahe ubaya tsi ba, wandru wazo ntsi pia ngwao chômage technique. Pia. Pia. Yabakisha pvanu shenda. Enyumba inu ngamwadjirise ni nyumba ndo nyumba. Hedi ndiyo apvasa inu. Mana tsimwambia ni ukaya mtsauluwa ye mdru ni pveni, ye banki ya BTC, yapvo na konfukewa, na BTC wahao Hassan Azali yatso mapesa. Djeli ukaya umeki mwandzoni walipve. Na ze turu zo tsi pia zidja, iri namna mdiani, hotso sanata nilipve salaire, nihule madji, nilipve gazuwali, mzidjuwa unuru leje, wandru hazi nakanao. Sha, na nidjuwa uno, ngamdjo ridjayi. Uwade no office. Non. Monsieur Mohsin, wala hubwa kalima pvanu ikao, hubwa roho mbi. Hubwa roho mbi, hubwa upeo. Lo kalima ikao, lo ziro. Sha mdru huelewa ukaya harumwa e triangle, she duara shinu shihundrao, ukana twamaya, eka tsi 90%, 100%, yahe mbwana wa itrende ya inu. Apvaha ze ndrongoo zidja, zizingamanya, Monsieur Mohsin. Sha mndru ngwelewe masanduku ya mali yalo bavuni, ze nyushuru, huvubua. Nge pvanu wewe, nde namna inu, hata mfundai, kapvatsi ndzia yopvira, wahundrihe maslaha. Ili wana vijana wanu waka ufanya ze hazi zinu waredjei harumwa ze, kutsuwa na ndzia yopvira. Ani, watulwa baho hata kutsuwa na mbapvi wopvira. Itso nde namna inu. Fupe univumbuwao, ngamdjo shinda mwelewe ukaya, un directeur général des impôts yakantsi harumwa climatiseur ya pva koti. Pvahe Omar Moussine ya finance 400 millions yahe ya ukuwa henu siku, eshinu shangu shalangamia. Harumwa ndzia mbi, na utsaha nilise wandru djana. Ho tsoni zizilia inifu yahangu durant un an, bahari dje ntsushinda nalipva katsudjuwa zo nde niyo mnyu hangu djuwo pewu. Et c'est pas responsable. Et je prends acte. Et je prends ma responsabilité pour ça. Ye twamaa nilo nayo apvasa yinu, iyo ngamina twamaa yahe Mwenyezi Mungu. Ngamina twamaa, haila ukaya leo heli mdjuwa Omar Moussine, izo Mwenyezi Mungu yanipva, nizo yadjo kunipva, kapvatsi mndru duniani pvanu yadjoshinda yaziye riziki ya Mwenyezi Mungu kakaliparisa. Donc, mimi zo nidjuwa we twamaa nilo nayo, ndiyo namwambiani apvasa yinu ukaya, usiku coronavirus idjohisa, ze frontières asiatiques zibalwa. Zibulwa. Zibulwa. Tsidjuwa tsipashiya. Ngadjo régler. Ngadjo redjeza hazi zangu. Omana, ngami, Mwenyezi Mungu hanipva don, izo nafanya mziono, ngamina uhakinifu ukaya, tout ce que nous planter hunu, na kaki zinu kadjaka zadjiri, ndjoka mhulu, mli melo, na fraise. Sha nandzo wandru hazi ulima, nga pesa, tsina ya apvasa yinu. Sha tsuka umwanadamu hafu, alhamdulillah, ngamina loteli, ngamina djabishe ke loteli, yo tsiba, ngasina 3 ans, sha, ngodjo ridjei. Ama nifanye message wandru ukaya wandzo wanisaidiye, niwambiye ukaya umsaada wahangu, ngamina nyumba 20 zilo Mvuni, na ziwaha ngapvo za timu, ngapvo za timu, ngamzihusu. Ili baki mongoni ukaya izo katsizihusu, ngamdjo redjeza zazi hangu. Donc, ni mndru tsi pia andza unyumba na djani wani bangizo. Marhaba. Wabakisha ndzima. C'est bon, merci. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Edina Web, rika wadzima na Omar Muhsin, haka wonesa ze fikira zahe, apvo nge ngarishukuriya muda ikao ndo rawitsa. Marahaba mendji, holiho ridungana wadzima, randzi nda hunu Komori. Omar Muhsin haka wonesa ze taabu ikao mzipariso harumwa ze hazi zahe. Marahaba mendji na mka wadzima na